Amen. Podemos nos sentar onde nos encontramos. Et le lot nous clôturer. Hoje estamos a encerrar. Deuxième édition na biso. A segunda edição. Il y a ba prière, il y a famille. Das orações familiares. Dieu aime des familles. Deus ama as famílias. Nzamba ba famille. Deus é Deus das famílias. Pour comprendre que Nzamba linga ba famille. Para compreenderes que Deus ama as famílias. Tango akutani na Abraham. Quando encontrou-se com Abraão. Asali na Abraham alliance. Fez aliança com Abraão. Habite toutes les familles de la terre. Disse todas as famílias da terra. Seront bénies par toi. Serão abençoadas por ti. Dieu bénit toutes les familles. Deus abençoou todas as famílias. Donc Nzambe azanzama ba famille. Deus é Deus das famílias. Nzamba lukaka bolamo ba famille. Deus quer a bondade das famílias. Et cette parole il y a alliance. E esta palavra de aliança. Abraham akufa ekokisama te. Quando Abraão morreu não se cumpriu. Mais maloba wana ekokisama en Jésus Christ. Mas esta palavra veio cumprir-se em Jesus Cristo. Et na nzela ya Yesu Kristo. E no caminho de Jesus Cristo. Toutes les familles de la terre. Todas as famílias da terra. Eza bénies. São abençoadas. Amen. Amém. Parce que batu nyonso yo bandimeli Jésus Christ. Porque todos aqueles que creem em Jesus Cristo. Comme Seigneur et Sauveur. Senhor e Salvador. Baza ba fils ou ba fille d'Abraham par la foi. São filhos ou filhas de Abraão. Donc tout ça bana Abraham par la foi. Somos filhos de Abraão pela fé. Donc mutu nyonso andimeli Jésus Christ comme Seigneur et Sauveur. Todo aquele que aceitou Jesus Cristo como Senhor e Salvador. Il est le fils d'Abraham. Ele é filho de Abraão. Lokola mwana Abraham. Como filho de Abraão. Nzambe apambola ki Abraham. Deus que abençoou Abraão. Yo posa na droit ya bénédiction. Tu também tens direito de bênção. Amen. Amém. Libota na yo eza na droit ya bénédiction. Sua família tem direito de bênção. Foyer na yo O seu lar eza na droit ya tem bénédiction. direito de bênção. Parce que on dimeli Jésus Porque Christ tu aceitaste Jesus Cristo comme Seigneur como Senhor et Sauveur. e Salvador. Awa na livre ya prophète Zacharie bibelobi. Aqui no livro do profeta Zacarias, a Bíblia diz: S'il y a des familles de la terre se não houver a noção da terra, qui soki eza na ba famille ya na mokili se há famílias na terra oyo ezomata te na Jérusalem que não sobem a Jerusalém pour se prosterner devant les rois. para poder adorarem o rei. Quel est le roi? Qual rei? Le roi éternel. O rei eterno. Pourquoi le roi éternel? Por que o rei eterno? Parce qu'il a ni commencement ni fin. Porque ele não tem nem princípio nem fim. Et ça na ba roi, Há reis, royaume na bango eza ne bandeli, os seus reinados têm princípio, pesa na suka. têm fim. Et ça na ba roi ba régna, Há reis que reinaram ba leka. e passaram, Mais eza na roi moko, mas há um rei aza éternel. que é eterno. Son nom c'est Jésus-Christ Seu nome é Nazareth. Jesus Cristo de Nazaré. Royaume na ye O seu reinado ezanga ebandeli não tem princípio pe ezanga e suka. não tem fim. Et Bible lobi, E a Bíblia diz: soki ba peuple ba mati na Jérusalem se o te, povo não subir a ou ba Jerusalém, famille ba mati na Jérusalem te, ou se as famílias não subirem a Jerusalém, pour ba kene ko se prosterner para poderem ir adorar devant les rois éternels des armées. diante do Rei, o eterno dos exércitos, La pluie ne tombera pas sur elle. não haverá chuva sobre Donc eles. soki eza na ba famille bazomata te po bakende ko adorer Nzambe, Há famílias que não sobem para adorar a Deus. mbula ekokita likolo ya famille wana te. não vai descer sobre estas famílias. Mbula eza symbole ya bénédiction. A chuva é símbolo de bênção. Donc soki ba famille bake ko adorer Nzambe te, Se as famílias não forem adorar a o Deus, famille oyo ba adoraka Nzambe te, e as famílias que não adoram a Deus, mbula pe ekotikala konoka te. a chuva não vai cair sobre eles. Famille nyonso oyo eboyi ko adorer Toda Nzambe, família que nega adorar a Deus, famille nyonso oyo eboyi ko se prosterner liboso ya toda Nzambe, família que nega prostrar-se a Deus, bénédiction ya Nzambe ekokita a te. bênção de Deus não descerá. Parce que mbula eza symbole ya bénédiction. Porque a chuva é símbolo de bênção. Tango idolâtrie ekotaki na kati ya Israël, Quando a idolatria entrou em Israel, na temps ya roi Akab, no tempo do rei Acabe, Bible lobi, a Bíblia diz, Eli atelemaki lokola mosala Nzambe, Eli levantou-se como servo de Deus, alobi na maloba na ngai, disse sobre as minhas mbula palavras, ekobeta te não choverá pendant 3 ans durante 3 anos et 6 mois. e 6 meses. Et Nzambe E Deus ayokaki maloba ya mosali na ye, ouviu as palavras do seu parce que servo, idolâtrie porque a idolatria ekotaki na kati ya Israël. entrou em Israel. Et sécheresse ekotaki, Entrou a seca, parce que absence ya mbula porque havia ausência eza da chuva, absence ya vie. e ausência de Absence ya mbula ausência da chuva, eza esika oyo sécheresse ezorégner. é onde a seca reina. Et parce ekotaki na kati ya Israël, Entrou sofrimento dentro parce de que Israel. mbula ekitaki te pendant 3 ans et 6 mois. Choveu durante 3 anos. Donc absence ya mbula A ausência da chuva, bato bakomona bolamu te. as pessoas não podem ver
Mais esika mbula ezokita, esika mbula ezonoka, c'est là où il y a l'abondance. Tika na ebisa yo. Parce que tu adores Dieu, le véritable Dieu, celui qui a créé le ciel et la terre. Laisse-moi te dire, ciel na yo ekozala ya kofungwama. E mbula ekokita na kati ya ndako na yo, na vi na yo, na misala na yo, e nyonso kolona ekobota mbuma na kombo na Yesu Kristo. Alléluia. Eko se prosterner, elingi koloba ko s'incliner, se mettre à genoux ou se coucher face contre terre pour marquer l'adoration. Donc quand bazo banzam bazo benga peuple ba kene ko se prosterner, cela veut dire peuple ba kende ko adorer. Donc ce qui libota et adorer était mbula pe ekonoka te. Amen. Alléluia. Cela veut dire bolamu ya famille ezo dépendre na lokumu oyo tozo pesa na Nzambe. Parce que un adorateur aza mutu alingaka Nzambe. Alléluia. Libota oyo elingaka Nzambe te. Libota oyo pesaka lokumu epai na Nzambe te. Libota wana eko vivre na bokauki. Parce que mbula ekonoka te. Bolingo na epai na Nzambe eko attirer bénédiction ya Nzambe vers toi. Mutu ya lingaka Nzambe, Nzambe anokisaka mbula na ye likolo na ye. Libota oyo elingaka Nzambe evivaka bokauki te. Alléluia. Libota oyo elingaka Nzambe, Nzambe anokisaka mbula na ye. Mais bato oyo baboyaka Nzambe bavivraka na bokauki. Alléluia. Donc ce qui olingi Nzambe, Nzambe akosalela yo bolamu. Et okobika bolamu wa Nzambe na vie na yo. Donc kwa adorer Nzambe, eli koloba kolinga Nzambe na motema mobimba. Parce que un adorateur, c'est quelqu'un qui aime Dieu en excès. Liboto elingaka Nzambe, bolamu wa Nzambe ezaka mosika na bango te. Bolamu ya Nzambe et accompagnera liboto elingaka Nzambe. Tika na ebisa yo, à cause de ton amour envers Dieu, Nzambe osala bolamu. Et Nzambe soka osala bolamu na vie na yo. Mutu moko tesa na makoki ya kuempêcher bolamu wa Nzambe. Bolamu wa Nzambe ekoki kokota na ndako na yo te. Bolamu wa Nzambe kokota na famille na yo te. Soki bolingwa Nzambe eza na motema na yo te. Mais batu nyonso balingaka Nzambe, Nzambe aselaka bango bolamu. Moïse a recommandé bana Israël dans Deutéronome chapitre 6 verset 4 à 5. Abi, écoute Israël, l'Éternel, l'Éternel, notre Dieu est le seul éternel. Éternel est notre Dieu est le seul éternel. Et le quoi liboso, il faut y ébake. Nzambo yoto kumba melaka. Nzambo yoto adoraka. Nzambo yoto chela motema. Azami balete. Nzamba za ye moko. Liboso na ye. Nzamba zate. Nasima na ye. Nzamba zate. Et un adorateur. Azamutu oyo. A placera Nzambe liboso. Alléluia. Un adorateur azamutu ya placera Nzambe na première place na vie na ye. Libota oyo e placera Nzambe na première place. Foyer oyo e placer Nzambe liboso. Eza libota oyo kotika la kozala décidé. Alléluia. Libota ya ba idolâtre et kotika la romona Nzambe te. Eza na batu mususu ba plaça
ba faire na bango tamu su liboso na nzambe. Colocaram os seus negócios talvez antes de Deus. Naloba un jour. Eu disse um dia, eu digo Kozala idolâtre. ser idólatra. Ezaka kokumba mela bikekote. Não é apenas adorar estátuas. Mais kozala idolâtre. Ser idólatra. Ezako cha eloko moko na place ya nzambe. Colocar algo no lugar de Deus. Koko placer eloko moko liboso ya vie na yo. Ou colocar algo diante da tua vida. Soki même ba faire na yo. Se mesmo até os teus negócios. Soki même musala na yo. Se o teu trabalho. Eza na place ya liboso. Tem o primeiro lugar. Oza idolâtre. Tu és idólatra. Alléluia. Amém. Donc kozala idolâtre. Ser idólatra. Nalobi ezaka kogumba mela bikekote. Eu disse que não é apenas adorar estátuas. Bato biso bakanisa kozala idolâtre. Outros pensam que ser idólatra Ezaka tango kogumba mela bikeko. é quando estás a prostrar-se diante de estátuas. Mais kozala idolâtre. Mas ser idólatra Eza kotia eloko moko liboso. é colocar algo em frente. Nzambe na sima. Deus por trás. Musala no liboso. O teu trabalho em frente. Nzambe na sima. Deus por trás. Mariage no O liboso. teu casamento em frente. Nzambe na sima. Deus por trás. Mbongo no O liboso. teu dinheiro em frente. Oza idolâtre. Tu és idólatra. E mutu nyonso aza idolâtre. E todo aquele que é idólatra Aomona bolamu ya nzambe não te. verá a bondade de Deus. Mais mutu aplasaka nzambe Mas aquele que coloca Deus na place ya liboso no primeiro lugar abikaka bolamu ya nzambe. vive a bondade de Deus. Alléluia. Amém. Tika libota na yo. Deixa que a tua família, Tika foyer na yo. deixa que o teu lar Ezala foyer ya badorateur. seja lar de adorador. Ezala foyer ya badorateur. Lar de adorador. Ezala liboto ekolinga nzambe Seja lar que vai amar a Deus na motema mobimba. com todo o coração. Moïse ayebisi bana Israël. Moisés disse aos filhos de Israel: Écoute Israël. escuta Israel, L'Éternel est notre o Dieu eterno nosso Deus et le seul é o éternel. único eterno. Et dans verset 5 alobi, E no versículo 5 tu aimeras l'Éternel, ton Dieu, de tout ton cœur, amarás o eterno teu Deus de todo o teu coração, de toute ton âme, de toda a tua alma, de toute ta de force. toda a tua força. Donc okolinga nzambe Vais amar a Deus na motema na yo mobimba. todo o teu coração. Donc mutu yakumisaka nzambe, Aquele que adora a Deus, mutu adoraka nzambe, aquele que adora aza a Deus, mutu alingaka nzambe na motema na ye é mobimba. aquele que ama a Deus com todo o seu coração. Alléluia. Amém. Donc adorer Dieu, Adorar a Deus c'est aimer Dieu de tout son é cœur. amar a Deus de todo o teu Donc coração. mutu adoraka nzambe, Aquele que adora aza a Deus, mutu alingaka nzambe é na aquele motema que mobimba. ama a Deus com todo o seu coração. Et mutu alingaka Mas aquele que ama aza prêt à se sacrifier. está pronto a sacrificar. Yango moni ba apôtre na Bible Por isso os apóstolos bane ko servir nzambe na titidi ya badorateur. eles serviam a Deus com atitude de adorador. Na mukanda Apocalypse chapitre No 12, livro de Apocalipse, capítulo Bible 12, dit ils n'ont pas aimé leur vie a Bíblia diz que eles não amavam as suas vidas jusqu'à craindre la mort. Ils n'ont pas aimé leur vie jusqu'à craindre la mort. Vie na bango zaki une importance te. As suas vidas não têm a importância. Bazalaki prêt Eles estavam prontos ya ko sacrifier vie na bango pour na para Christ. sacrificar as suas vidas por causa de Cristo. Malgré toute la persécution, Apesar de toda a perseguição, bane ko persévérer. eles perseveravam. Nga na tuna ka vie chrétienne ya lelo. Eu pergunto, na vida cristã de hoje, Soki eza na temps wana, se fosse naquele tempo, oko abandonner facilement. vais abandonar facilmente. Lelo toza persécuté te. Hoje nós não somos perseguidos. Mais pour muta pousse ne pas ina nzambe. Mas para alguém aproximar-se de Deus, Il y a des fois faut pas bender lokola ntaba. às vezes tem que lhe puxar como se fosse um cabrito. Oh, nous sommes pas des boucs. Afinal, nós não somos Toza bantaba te. cabritos, Toza ba brebis. somos ovelhas. Brebis azaka flexible. A ovelha é flexível, Brebis azaka obéissant. a ovelha é obediente. Yango na livre Isaïe chapitre 1er, Por isso, no livro de João, capítulo 1, verset 18 à 19. versículo 18 a 19, Bible dit si vous avez de la bonne volonté a Bíblia diz: se vós tiverem boa vontade, et si vous êtes docile. e se vocês forem dóceis, Donc dans d'autres termes, si vous êtes obéissant, se vocês forem obedientes, vous mangerez les meilleures productions du pays. vocês vão comer da melhor produção da Donc ba terra. produit ya malamu ya mboka ekozala pona faveur na bino. Os produtos da terra será vosso Et si favor. vous êtes obéissant, E se vocês forem obedientes, si vous êtes docile, se forem dóceis, vous mangerez les meilleures productions du vão pays. comer das melhores Cela veut dire produções ceux qui da terra. osent obéir pas ina nzambe. Se forem obedientes Mabele a Deus, nyonso koniata toda a terra que tu pisares ekondimela yo. vai te aceitar. Tika na yebisa yo. Deixa eu te dizer, À cause de por l'obéissance, causa da obediência, mabele ekondimela yo na kombo na Yesu Kristo. aceitar em nome de Jesus Cristo. Eza na esika moko te kotikala koeshue. Não há um lugar onde tu faz Abraham est un adorateur. porque tu és um adorador. Abraham est un adorateur. Como um adorador. Bisika nyonso bande koniata. O sítio onde ele pisava, Eloko ya liboso a primeira coisa
abandaki koérige hôtel. Ele levantava o elingi oloba ke nzambe mboka oyo napesi yango na maboko na yo. poder dizer, Deus, eu te entrego esta terra. Abraham est notre père spirituel. Nosso pai espiritual. Il était riche, Ele era rico, mais il était aussi un homme spirituel. mas era também homem espiritual. Alléluia. Amen. Laisse-moi te dire, Deixa eu te dizer, richesse combattra spiritualité ya mutu te. a riqueza não combate a espiritualidade de Au homem. cause à la riche, Pode ser rico, moza pe spirituel. também é espiritual. Alléluia. Amém. Abraham azaki riche Abraão era rico et il était aussi un homme spirituel. e ele também era um homem espiritual. Bible azaki A prophète. Bíblia diz ele Donc era un prophète, um profeta, c'est un homme spirituel. um homem espiritual. Donc azaki prophète, Era profeta, un homme spirituel, um homem espiritual. azaki pe riche E era rico et azaki pe guerrier. e também era guerreiro. Alléluia. Amen. Yo pe lokola fils Tu também, d'Abraham, como filho de oza Abraão, spirituel. tu és espiritual. Ozala pe riche, oza pe riche. Apa kozala riche, oza pe guerrier. Também guerreiro. Bitumba nyonso ekoya na butu pe na moi. Nzambe akolongisa yo. Deus vai te dar Okosala bafere minene vai fazer grandes ekoaffecte spiritualité na yo te, não vai afetar. parce que oza mwana ya Abraham. Tu és Deus, filho de Abraão. Obete likolo Yesu Kristo maboko makasi. Jesus. Alléluia. Amém. Bakosa yo te. E ninguém te minta. Richesse ezaka ennemi ya bonzambe non. A riqueza não é inimiga de Deus. Nzambe na biso aza pe riche, O nosso Deus também é rico, mais il est puissant. mas ele é poderoso. Nzambe na biso aza riche, O nosso Deus é rico, aza esprit. é espírito. Alléluia. Alléluia. Amém. Richesse ekokimisa mosika ya nzambe A te. riqueza não pode te afastar de Deus. To bafere ozosala Os negócios que tu fazes ekolongola mosika ya nzambe te. não pode te levar longe de Deus. Okozala un affaire, Pode ser um negócio, mais oza pe un homme spirituel. também és um homem espiritual. Oyebi pourquoi? Sabes por quê? Soki oza un affaire, Se tu és um oza pe negociante un homme spirituel, e és um espiritual, ta vie est protégée. a tua vida é protegida. Parce que na mokili oyo, Porque neste mundo il y a la méchanceté. há malvadez. Mutu nyonso te Não é todo mundo akosepela na komata na yo. que vai se alegrar com a tua subida. Est-ce que ozo comprendre? Será que compreende? Nalobi mutu nyonso Não te é todo mundo akosepela na bolamu na que yo. vai gostar da tua bondade. Mais soki oza spirituel, Se tu fores espiritual, ils te feront la guerre. eles te farão a guerra, Ils ne te vaincront mas pas. jamais te vencerão. Car l'Éternel Porque o Senhor est avec toi. está contigo. Nzamba tambolaka na bato baza spirituel. Deus caminha com aqueles que são Nzamba espirituais. partageaka gloire na ye Deus partilha a sua glória na bato oyo baza spirituel. com aqueles que são espirituais. Nzamba akompanyaka Deus acompanha bato oyo baza spirituel. Yango Bible elobi, avec Dieu com Deus. nous ferons des Nós exploits. faremos proezas. Soki oza spirituel Tu és na espiritual. domaine nyonso ya vie, Todos os domínios da Nzamba vida, akoakompanye yo. Deus vai te acompanhar. E soki bitumba etelemi na vie na yo, As lutas levantadas, Nzambe ye moko Ele próprio Deus akodefendre yo. vai te defender. Alléluia. Amém. Est-ce que nazoteya mwana ya Abraham? Será que estou a pregar o filho de Abraão? Est-ce que nazoteya mwana ya Abraham? Que eu prego o filho de Abraão. Abraham azalaki riche mais azalaki adorateur. Abraão era rico, mas era Atiaka adorador. Nzambe na première place ya vie na ye. No primeiro lugar em sua Nzambe vida. apambola yo Que Deus te abençoe. mpe ozala spirituel. E que sejas espiritual. Nzambe atondi so na richesse Te encha de mpe ozala spirituel. sejas espiritual. Betela Yesu, Aplauda para Jesus. betela Yesu, Aplauda para Jesus. betela Yesu, Aplauda para Jesus. betela Yesu. Alléluia. Un adorateur Adorador azalaka toujours reconnaissant. é sempre grato. Esiko Nzambe alokoti ye, Que Deus o tirou. ke siko nakomi Onde eu cheguei, eza Nzambe, Deus. oyo nazali Que eu sou. eza Nzambe, soki naza lelo eza Nzambe. Et la reconnaissance Gratidão attire la gloire de Dieu. chama a glória de Deus. Soki oza reconnaisse epai na Se Nzambe, tu és grato diante de Deus, Nzambe okitisa gloire ne na vie na yo. Deus fará descer a sua glória. Moto oyo aza reconnaissant Aquele que é grato ayebi ke vie na nga sabe que a minha vida eza Nzambe. é Deus. Sa Nzambe Sem Deus, naza eloko te. Yoka nayebisa yo na se ya moi oyo, nesta terra, sa Nzambe sem Deus, okosurvivre te. não vais conseguir sobreviver. Mokili eza na méchanceté na niveau moko ondima te. Malvadez. Mokili eza na O méchanceté mundo tem malvadez. ya ofele. De favor. Baméchant bazwaka kimia te soki basali mabe te. Os maldosos não ficam tranquilos se não fizerem o mal. Leur nourriture, bilei na bango, O alimento deles eza kosala mabe na é bato. fazer o mal aos outros. Kimia na bango, A paz
eza kosala mabe na é bato, fazer o mal aos outros, me mabe na bango mas o mal deles ekosimba yo te. não vai te atingir. Nalobi mabe na bango O mal deles ekosimba yo te. vai te atingir. Mabe na bango O mal deles ekosimba. Nzamba não pesa vai te sengo. atingir. Betela Yesu maboko makasi. Aplauda para Na omo noza triste pourquoi? Alléluia. Amém. Nzamba pesa sengo. Que Deus te dê alegria. Alléluia. Yesu aza nzambe. Jesus é Deus. Aotikala nzambe. Será sempre Deus. Alléluia. Amém. Koadore nzambe Adorar a Deus eza koyemba te. não é cantar. Koadore adoration eza koyemba te. Adoração não é cantar. Mais loyembo Mas o eza façon na biso ya koexprimer bolingo ya é uma nzambe das maneiras de exprimir na bomoi na biso. Parce que Abraham na Genèse chapitre 22 porque Abraão em Gênesis capítulo akenda 22 koadore na montagne ya Morija foi adorar no monte de Morija sans loyembo. sem cantar. Alléluia. Azokenda ba serviteur. Ele ia com os seus servos. Asali 3 jours ya marche. Fez 3 dias de caminhada. Tangu amoni na mosika esika oyo nzambe ayindikaki ye. Quando viu de longe o lugar que Deus o indicou, Abibino botikala awa. ele disse: vocês ficam aqui, Ngai na mwana na eu ngai. e o meu filho. Tozokende koadore nzambe. Vamos a ir adorar Dans a d'autres Deus. termes, ngai na sacrifice. Eu e o meu sacrifício. Tozokende koadore nzambe. Vamos a ir adorar. Alléluia. Ngai na sacrifice. Tozokende koadore nzambe. Vamos a ir adorar a Deus. Badoraka nzambe maboko pamba te. Não se adora a Deus. Badoraka nzambe na motema na yo nano liboso. Se a Deus com Alléluia. Amém. Ozo répondre beteloba amen. Quem diz amém? Nzamba sele bolamu na kombo na Yesu Kristo. Nada em nome de Jesus Cristo. Alléluia. Amém. Adoration ya liboso. A primeira adoração. Il faut adorer nzambe na motema na yo. Deves adorar a Deus com o teu coração. Il faut adorer nzambe na vie na yo. Deves adorar a Deus com a tua vida. Yango apôtre Paul alobi. Por isso o apóstolo Paulo disse. Alléluia. Amém. Nazosenga bino Eu vos peço bo sacrifier votre corps que sacrifiquem os vossos corpos lokola sacrifice vivant, como um sacrifício vivo, agréable à Dieu. agradável a Deus, Oyo eza offrande ya bonne odeur. que é uma oferta de bom odor. Alléluia. Amém. Il faut adoraka nzambe na vie na yo. Tu deves adorar a Deus com tua vida. Vie na yo po pesaka nzambe lokumu. A tua vida deve dar glórias a Deus. Même nzoto na yo po pesaka nzambe Mesmo lokumu. teu corpo deve glorificar a Deus. Alléluia. Amém. Un adorateur azaka immoral te. Adorador não é imoral. Un adorateur Adorador avivaka na vie ya immoralité te. não vive na vida de imoralidade. Parce que son corps O seu corpo est pour le Seigneur. é para o Senhor. Même nzoto na ye Mesmo seu corpo ekumisaka nzambe. glorifica. Yango mona apôtre Paul alobi, je traite mon corps dit. Eu trato duramente o meu corpo. Nzoto na nga na traite yango O dit. meu corpo eu trato duramente. Esengi pesa nga mwa boye na opesa yo Se te. me pedir, dê-me isto, eu não te darei. Moya makasi mwa moko okozwa te. Num sol ardente, uma fresquinha não vais receber. Nalobaka mwa moko etambolaka na moko pembeni. Eu digo sempre que uma fresquinha acompanha sempre com mais outra. Esengi olobi na kopesa yo te. Pediu, mas tu vais dizer não vou te dar. Parce que nzoto oyo, Porque este corpo c'est pour le Seigneur. para o Senhor. C'est ça être un adorateur. Isto é um adorador. Kozala adorateur ezaka koyemba te kovive na vie ya immoralité. Não é apenas cantar. Parce que une adoration eza style de vie. É um estilo de vida. Ndenge nini ozotambusa vie na yo. Como é que tu diriges Et a un tua adorateur, vida? E um adorador, nyonso ya ye tudo dele ekumisaka nzambe. glorifica a Deus. Même bozwi na ye Mesmo a sua ekumisaka nzambe. glorifica a Deus. C'est pour la gloire de l'Éternel. É para a glória do Eterno. Amém. Alléluia. Nabi un adorateur azaka reconnaissant. Adorador é grato. Papa, combien de personnes le baza nango te? Quantas pessoas hoje não têm? Nzambe apesi yo. Deus te deu. Liango na mwasi no na ndako. Bosepela. Traga Bosela nzambe. Bokumisa nzambe. Bokende kosala busoto te. Não vai fazer coisas à toa lá fora. Ovane kimia bonde na pesi okanda bonde. Amen. Amém. Dere mutu muga ni okwa mite ya koliango ya ofele ndenge ni natayo mo. Ça c'est la méchanceté. Que não sofreu contigo vai comer de favor. Isso Ta é musu justo. mwasi na fuka makado sa papa balingaka boite mena zoteya. Os papais não gostam disso, mas estou a pregar. Talvez a tua mulher se ajoelhe a orar. Atombola maboko likolo. Levanta as suas mãos. Nzamba fongoli lola. E Deus abre os céus. Mbule kiti. A chuva desce. Obuki semence. Você vai conseguir a semente. Poche tondi. O bolso encher. Opesi mwasi mukongo. Destas costas tuas Obimi libanda. saíste fora. Oke koluka basi mususu. Foste procurar outras mulheres. Lole kokangama. Os céus vai se fechar. Amen. Amém. Lole kangama. Os céus vai fechar. Faites toutes choses Faça todas as coisas pour la gloire de Dieu. para a glória de Deus.
Même bozio nzamba zo pesa yo. Il faut à la reconnaissance. Oyo naza nango. Nzambe muta pesi ngai. Esika na komi. Onde eu cheguei. Eza nzambe. É Deus. Naza na droit erreur te. Eu não tenho direito de erro. Yango David. Por isso Davi. Azoyebisa âme na ye. Dizia a sua alma. Mon âme. Minha alma. Kobusa na bolamu ya nzambe Não te te. esqueças da bondade de Deus. Kotengama te. Não se Parce que âme eza siège d'émotion pe ya ba sentiment. Porque a alma é fonte de emoções. Et comme mema yo na nzela ya mabe. Te levar no mau caminho. Mais yo faut zongisa ye. Mas tu deves fazer. Et comme mema yo na orgueil. Pode te levar no orgulho. Yo faut zongisa ye. Deves fazer. Kocha lolendo te. Não seja orgulhoso. Oyebi esika nzamba logota yo. Sabes de onde. Mama kozala lolendo te. Não sejas orgulhoso. Papa kozala lolendo te. Sejas orgulhoso. Esiko komi. Onde tu estás. Eza nzambe. Deus. Alléluia. Amém. Parce que nzamba logotaka na se. Deus tira do chão. Atomboli likolo. Erga para cima. Il fait grâce Ele faz graça aux humbles. aos humildes. Mais à résistaka. Mas ele resiste Na ba orgueilleux. aos orgulhosos. Soki nzamba resiste yo. Se Deus resistir-se a ti, Nana kokotela yo. quem vai te acudir? Mais soki mutu atelemeli yo. Mas se alguém levantar-se Nzamba contra okotela ti, yo. Deus vai te acudir. Bongo soki nzamba atelemeli yo. Porque se Deus levantar-se contra ti, Nana okotela yo. quem é que vai te defender? Alléluia. Amém. Yango nazo déclarer. Por isso eu declaro, Mutu nyonso otelemelo. todo aquele que levanta-se contra ti, Nzamba otelemela ye. Deus vai levantar-se contra ele. Mutu nyonso azobundisa yo. Todo aquele que está a combater, Nzamba akobundisa ye. Deus vai lutar contra Na ele. kombo na Yesu Kristo. Em nome de Jesus Cristo. Ba oyo bazoluka okweya. Aqueles que estão a procurar, Nzamba akokweyisa bango na kombo na Yesu Kristo. em nome de Jesus Cristo. Betela Yesu. Aplauda para Jesus. Betela Yesu. Aplauda para Jesus. Amen. Amém. Alléluia. Donc un adorateur. Adorador. Donc famille ya badorateur. A família de adoradores Eza famille balingaka é nzambe. uma família que ama Deus. Même bato basoma beke famille oyo Mesmo as pessoas compreendem esta família. elingaka nzambe. Amam a Deus. Alléluia. Amém. Et famille oyo elingaka E nzambe. a família que ama Deus. Eloko ya liboso A primeira coisa, nzambe apambola yango. Deus os abençoa. Wana eloko ya liboso. Esta é a primeira coisa. Soki famille elingi A nzambe, família ama Deus. nzambe apambola famille wana. Deus vai abençoar aquela família. Makambo ya malamu Boas coisas ebanda osalama na famille wana. acontecer naquela Oyebi família. mpo na nini? Sabes por quê? Eza na loboko moko Porque tem uma certa mão oyo ezomonana te na miso ya bato. que não é visível. Eza koopere na kati ya famille wana. Operar no meio desta família. Ezosala makambo oyo ekosala na famille mosusu te. Coisas que não faz aos outros. Bible elobi vous verrez la A différence Bíblia diz: vós vereis a diferença entre les justes entre os justos et les méchants. e os malvados. Différence ekozala na kombo na Yesu A Kristo. diferença haverá em nome de Jesus. Nzambe akopambola ndako no soki ndako no elingaka nzambe. A tua casa, se casa da Alléluia. Yango moni qualité ya spiritualité ya ndako na yo. Por isso a qualidade da espiritualidade de tua casa Ezodepende na makambo oyo ozotala pe oyo ozoyoka. depende das coisas que tu vês e que tu ouves. Meme ndako na yo Mesmo a tua casa. il faut elinga nzambe. Yango nalobaka chaque fois na ndako ya mwana nzambe okobeta miziki ya mokili te. Pode tocar músicas seculares. Alléluia. Na ndako ya mwana nzambe okotala miziki ya mokili te. Podes assistir. Eza na biloko mosusu na ndako na yo ekoki kotalama te. Parce que ndako na yo elingaka nzambe. A Deus. Amém. Alléluia. Amém. Donc qualité ya spiritualité ya ndako na yo Qualidade da espiritualidade. ezodepende na makambo oyo otalaka na miso. Otalaka nini? Olhos, o que é que tu assistes? Oyokaka nini? Ouves o quê? Nini oyokaka? O que é que tu ouves? Nini otalaka? O que é que tu vês? Parce que eloko ozotala Porque aquilo que tu estás a ver na oyo ozoyoka e aquilo que ouves eza na influence na spiritualité ya ndako na yo. influência na espiritualidade da tua casa. Oyo ozoyoka Aquilo que tu ouves ekoki kofongola porte pode abrir porta na spiritualité moko négatif. de uma espiritualidade negativa. Spiritualité ya satana A espiritualidade de Satanás. oyo mpo ozoyoka Aquilo também que tu ouves ekofongola porte pode abrir a porta na spiritualité Elohim, na espiritualidade de Senhor. le Dieu créateur. O Deus Criador. Mon Dieu a un nom. O Deus tem um nome. Mon Dieu a un nom. Nzambe na nga aza na kombo. O meu Deus tem um nome. Son nom c'est Jésus-Christ de O Nazareth. Jesus Cristo de Nazaré. Nalobi kombo na ye Jésus-Christ de Nazareth. Jesus Cristo de Nazaré. Alléluia. Amém. Donc oyo ozoyoka Aquilo que tu ouves ekoki koatire gloire ya Satan. pode chamar a glória de Satanás. Oyo ozotala Aquilo que tu vês ekoki koatire gloire ya Satan. pode também chamar a glória Oyo de mpo Satanás. ozoyoka Aquilo que tu ouves
oyo zotala E o que tu fez ekoki koattirer gloire à Nzambe. também pode chamar Yango a glória de meme Deus. ndaku na yo Por isso mesmo a tua il faut ezaka casa mpona lokumu ya Nzambe. deve ser para a glória de Deus. Alléluia. Omoni ndaku elingaka Nzambe A casa que ama a Deus. eza na biloko mosusu bokoyoka yango te. Há certas coisas que tu não deves ouvir lá. nayebi ke eza facilité, Eu sei que não é fácil, eza facilité, Não mais é nazoteya yo vérité mpona bolamu na yo. mas estou a te pregar a verdade para a tua bondade. soki nateyi yo te eza na papa mosusu akoteya yo Se yango eu não te. te pregar, não tem outro pai que vai te pregar. E soki nalakisi yo nzela oyo te okomona bolamu ya Nzambe E se te. eu não te mostrar este caminho, não verás a bondade de Deus. eza na baesprit mosusu Há certos espíritos ese manifestaka na bandako na biso manifestam-se em a nossas travers ya casas makambo oyo tozoyoka. por causa das coisas que tu ouves. bavi ya bana ekobeba, A vida dos teus filhos pode ser foyer kozala destruída. détruit A família pode ser destruída na biloko ozoyoka. por causa das coisas que tu ouves. bademo bapesaka bango place te, Os demônios não podemos lhe dar lugar. me pesa place na molimo Mas santo. ter lugar ao Santo Espírito. E esika molimo santo ati place E onde o Santo Espírito tem lugar, aglorifiera kombo moko, glorifica apenas o nome. le nom de Jésus O Christ. nome de Jesus Cristo. E esika kombo ya Yesu Kristo eza E glorifié, onde o nome de Jesus Cristo é glorificado, il y a des merveilles de Dieu. há maravilhas de Deus. Alléluia. ndako wana eza peni, Aquela casa é abençoada. tika ndako no ezala peni na kombo na Yesu. Abençoada em nome tika de Deus. benediction ekota na ndako no na kombo na Yesu Kristo. Entra em tua casa em nalobi tika benediction ya Nzambe que a bênção de Deus ekota na ndako na yo, ekota na vie na yo. que entre na sua tika vida. gloire ya Nzambe Deixa que a glória de ekota Deus na TikTok na yo, entre em teu TikTok. TikTok na yo Teu TikTok ezala mpona gloire ya Nzambe. seja para a glória de Deus. nalobi TikTok na yo TikTok ezala mpona gloire ya Nzambe, seja para a glória de Deus. ezala mpona gloire ya Satana te, Seja para a glória de Satanás. mais ezala mpona gloire Seja ya para a Nzambe. glória de Deus. cela veut dire oyo ozoyoka Quer dizer o que tu ouves. ekotiela Satana trône na ye na ndako na yo, Pode colocar o trono de Satanás em tua casa, na vie na yo. na tua vida. E soki Satana E se Satanás abandi korenie, começar a reinar, otikala komona te. não ficarás a ver. Alléluia. esika adoration ezali, Onde há adoração, c'est Dieu qui règne. é Deus quem reina. E ntango Nzambe azorenie, Quando Deus está a reinar, bachaîne ekatanaka. as correntes são quebradas. Alléluia. sala foyer na yo, Faça o teu lar, sala ndako na yo, faça a tua casa, ndako ya badorateur, uma casa de adoradores. bale ya famille No lugar da família, esupportaka présence ya gloire ya Nzambe te, não suporta a presença da glória de Deus. ekokatana na kombo na Yesu Kristo. Se quebrar as correntes satânicas em nome de Jesus. Paul na Silas baadoré Paulo e Silas adoraram na Actes des Apôtres, em Atos dos je Apóstolos. crois chapitre Eu 16, creio que no Bashene capítulo 6, katana. as correntes bapriso rebentaram, ebukana. as portas Yoka na quebraram. yebisa yo, Deixa eu te soki dizer, adoration se a adoração ekoti na famille na yo, entrar na tua família, na foyer na yo, no teu lar, esika papa eshuwaki, onde o pai fracassou, yo koeshuwe te. não vais fracassar. Oyo elongaki bango O que venceu a ele ekolonga yo te. não vai te vencer. Oyo ekweyisaki bango Deixou cair ele, ekweyisa yo te. não vai te deixar eloko cair. Satana supportaka O te que Satanás não suporta eza adoration é adoração kouta na Nzambe. vinda de Deus. Le diable ne supporte pas ça. Satanás não suporta isto. Obeteli Yesu Kristo maboko Aplaudimos makasi. para Jesus. tolobi eloko ya liboso Eu disse a primeira coisa. Nzambe apambolaka Deus abençoa mabota oyo elingaka ye. as famílias que amam a Deus. ya mibale Segundo, Nzambe abatelaka protege bafamille oyo elingaka ye. as famílias que o soki amam. boza famille oyo elingaka Se Nzambe, tu és da família que ama a Deus, Nzambe akoprotege bino. vai vos proteger. Alléluia. Amém. na biso soki boza famille Eu disse, se foi seus oyo filhos elingaka que Nzambe, amam a Deus, Nzambe akoprotege Deus vai bino. vos proteger. bakolia mino, Eles vão rasgar os dentes. mino ekosila, E os dentes vão acabar. bakosala bino eloko Não te. vão vos fazer nada. 1000 tombe à ton côté, 1000 caem à tua esquerda, 10 000 à ta droite. 10.000 à sua direita. Tu ne seras jamais Tu atteint, jamais serás atingido. mais de tes yeux, Mas os teus olhos tu verras verão la a rétribution retribuição du méchant. dos malvados. soki bolingaka Nzambe, Nzambe abatelaka bato balingaka ye. Deus protege aqueles que o amam. moni soki olingaka Se Nzambe, tu amas a Deus, Nzambe akoprotege. Deus vai te proteger. Alléluia. Amém. ata na mutuka Mesmo no carro, ozalaki 20 ndenge Serge eram Jos, 20, conforme a irmã ndenge testemunha. Serge Jos alingaka mpe na Nzambe sero oyo, Conforme a irmã, ela ama mesmo a Deus. akataka mosala na ye, Ela deixa o seu trabalho aye kosala mosala na eglize. para vir fazer o trabalho da igreja. bongo moto ndenge wana Nzambe atika ye, Será que esse tipo de pessoa Deus vai lhe abandonar? ata boza 20 Mesmo que são 20,
19 bakwei 19 caíram. yo okwea te Você não vai cair, amém? parce que olingaka nzambe. Tu amas a Deus. Tala il faut olingaka Tu nzambe. deves amar a Deus. Bolingo esukaka na maloba te. O amor não termina apenas nas palavras. Bolingo extrêmement pe na ba actes O amor é demonstrado em atos. oyo mutu azopose. Os atos que a pessoa mostra. Alléluia. Amém. Tellement nalingaka yo nzambe. Como eu amo-te muito, Deus. Nzambe aprotégeaka bato balingaka ye. Deus protege aqueles que o amam. Yekola kolinga nzambe na vi na yo. Aprenda a amar a Deus em tua vida. Soki bato badeseva yo, Se as pessoas te decepcionaram, bolingo ya o nzambe amor de Deus edesevaka te. não decepciona. Eza na bato mosusu babangaka kopusana. Há certas pessoas que temem aproximar. Eza na bato mosusu babangaka kopesa nzambe motema na Há bango. pessoas que temem entregar o coração a Deus. Parce que bato badeseva bango. Porque as pessoas já os decepcionaram. Mais bonne nouvelle onga na memeli na Mas a ntongo boa lelo. nova que eu te trago hoje, Soki bolingo ya bato se eshuwaka, o amor das pessoas falha, ya nzambe eshuwaka e te. Deus não falha, amém. Soki bato badeseva yo na Se vie, as pessoas te decepcionaram na vida, nzambe akotikala kodeseva yo ata Deus mokolo moko te. nunca vai te decepcionar. Yango Bible elobi soki ozosala malamu, Por isso a Bíblia diz, se estás a fazer o bem, continue kosala continua malamu. fazendo o bem. Parce que na temps convenable, Porque no momento conveniente, nzambe oyo abosanaka bolamu te Deus que não se esquece das bondades, akorekompense yo. Ele vai te recompensar. eyokana biso secret ya kokontinue kosala bolamu. Deixa eu te dar o segredo de continuar a fazer bondade. Soki ozosala bolamu, Se tu fazes bondade, kotalaka bato te, não vejas aos arredores. sala yango mpo na nzambe. Faça-o para Deus. Parce que soki otali bato, Porque se você conver as pessoas, moto akodesevoir yo. vão te decepcionar. Mais soki osala yango mpo na nzambe, Mas se estás a fazer por Deus, nzambe akodesevoir yo te. Deus não vai te decepcionar. Betela Yesu maboko Aplauda makasi. para Jesus. Mandorabasheka. Yekola kosala bien aimé na prier pour na bato, prier pour na mutu na 12h na 13h alobino mabe. Bem amado, oramos por pessoas, oraste às 12 horas, mas às 13 horas te falou mal. O se sacrifier pour na vie ya mutu asala bien. Se sacrificaste para a vida da pessoa, Mais lobi mutu bando critiquer yo. mas amanhã começa a te criticar. Elembisaka nga te. Não me enfraqueceu. Na bana ko continuer. Eu continuo. Pe na continuer toujours kosala E bolamu. continuo sempre a fazer bondade. Lobi molimo jour avant-hier molimo santa zo rappeler nga makambo. Antes de ontem, Deus Nga na yebi te. Nzoka ne news to sala ka nzamba monaka. Afinal, tudo que nós fizemos, Deus fez. Alléluia. Alobi okota ba prier. E se entraste em orações Na mutu azata na kwanza ya kopesa yo te. com pessoa que não tem nenhum kwanza a te dar, Okangi pe jeune na ye. fizeste jejum com ele, Otiki ndako na yo. deixaste a tua casa, Oye kola na mutu wana na vieste église. dormir com esta Otipe pe mbongo na poche. deixaste o teu dinheiro no bolso, Opesi ye. deste, Ozeli intérêt te. não esperaste, Nga na kofuta yo. eu vou te pagar. Alléluia. Amém. Nasala ngo mbala moko te mbala mibale Eu te. não fiz uma, C'est ça ma vie. duas vezes. Isto é- Alléluia. Amém. Ata batu baloba na nga mabe. Mesmo que as pessoas me falaram mal, Mais na continue kosela nzambe. eu continuo Na servindo a motema Deus. mobimba sans intérêt. Todo o meu coração sem Kozela te interesse. muta récompenser nga. Espera que o homem S'il s'agit qu'on gêne na se gêner. for necessário jejuar, eu vou Natika jejuar. ndako na kotika ndako. Se for necessário deixar Mutu ya famu na bolamu. aquele Oke bolamu wana não, nazosala. a bondade que eu Nzamba bosanaka bolamu não te. se esquece da bondade. Molimo santo ebisinga na kosalela yo makambo kokamwa. Mutu azorapele nga nzambe. Deus é quem me faz. Kolembaka kosala bolamu te. Canses de fazer bondade. Attitude ya bato edécouragé yo te. Atitude das pessoas que não Continue kosala malamu. continuam fazendo Na bondade. temps convenable. Okobuka na kombo na Yesu Kristo. Escolher em nome de Jesus. Betela Yesu, betela Yesu. Para Jesus. Betela Yesu. Aplauda para Jesus. Betela Yesu. Aplauda para Jesus. Mokili eza na mpona kodécouragé yo. O mundo só está ali para poder te dizer. Mais yo kolemba te. Mas tu não se cansa. Bolamu efutaka na vie. Bondade paga na vida. Bolamu efutaka na vie. Bondade paga. Ata bolingo bate décevoir yo. Mesmo que o amor das pessoas te dê. Mais nazopesa yo bonne nouvelle. Mas eu te dou uma boa nova. Eza na bolingo moko. Certo amor. Ekotikala kodécevoir yo te. Nunca vai te decepcionar. C'est l'amour de Jésus. O amor de Jesus. L'amour de Jésus. O amor de Jesus. Nalobi l'amour de Jésus. De Jesus. Ekotikala kodécevoir yo te. Nunca vai te decepcionar. Bolingo ya Yesu. O amor de Jesus Ekodécevoir yo te. não vai te decepcionar. Yango ntango osala likambo. Por isso, quando Malamu. estás a fazer algo, Monaka nzambe. veja Deus. Soko tali bato. Se Hey. veres as pessoas, Osuka na nzela. vais parar pelo caminho. Soko tali bato. Se veres as pessoas, Okozala découragé. vais ficar desencorajado. Mais misu na yo Mas os teus olhos etela nzambe. que vejam a Deus. E soko teli nzambe. E se veres a Deus, Nzambe otika yo te. Deus não vai te deixar. Nzambe abatelaka bato balingaka ye. Deus protege aqueles que o amam.
Mutu alingaka nzambe. Aquele que ama Deus. Asa mutu alingaka musala ya nzambe. É aquele que ama a obra de Deus. Et avancer. Para que possa avançar. Et que ne liboso. Para ir em frente. Ata batu bazomona te. Mesmo que as pessoas não estão. Nazo chama bolongo nanga. Mas eu coloco os meus joelhos. Na osambela pona musala nzambe. Eu vou orar através da obra de Deus. Nzamba kotika yo te. Deus não vai te deixar. Mutu alingaka nzambe. Aquele que ama Deus. Alingaka komona musala nzambe prospérer. Ele quer ver a obra de Deus Azanga kimia. Não, ele perde a paz. Po musala nzambe kine liboso. Para que a obra de Deus vá em frente. Etango lingi musala nzambe. Tango lingi musala ya nzambe. Quando tu amas a obra de Deus, olingi nzambe. Tu amas a Deus. E soko olingi nzambe. E se amas a Deus, nzambe ko soutenir yo. Deus vai te sustentar. Nzambe ko selo bola. Deus vai te fazer bondade. Obeteli Yesu. Aplaudimos para Jesus. Maboko makasi. Ya misatu. A terceira coisa. Nzambe a delivraka ba famille oyo balingaka nzambe. Deus liberta as famílias que o amam. Soki famille na yo lingaka nzambe. Se a tua família ama Deus, nzambe ko délivrer famille na yo. Deus vai libertar a tua família. Alléluia. Amém. Même ba fruit ya bantraille na yo. Mesmo os frutos das tuas entradas Ekozala béni. serão abençoados. Alors bien Deutéronome chapitre Em 28. Deuteronômio 28. Parce que tu obéis à la voix de l'Éternel ton Dieu. Porque tu obedeceste à voz do Eterno seu Deus. Nako pambola ba fruit ya bantraille na yo. Vou abençoar os frutos das suas entranhas. Moi bana na yo. Os seus filhos Bakozala béni. serão abençoados. Yango un adorateur. Adorador Abotaka ba ratete. não nasce fracassados. Okobotaka ba ratete. Tu não vais nascer fracassados. Bana no ba ko échouer te. Os teus filhos não vão fracassar. Nzambe apambola Abraham na postérité Abraham. Deus abençoa Abraão e a sua posteridade. Tango nzambe apambolaka, Quando Deus abençoa, apambolaka biso na bakita na biso. Ele nos abençoa com a nossa futura geração. Yango il faut yebaka ba acte nyonso pozaka na vie. Por isso devem saber que todo ato que tu fazes na vida Kotalaka yo te. não fecha apenas você. Tala pe bana na yo. Fecha também os seus filhos. Sala conscient oyo Seja nazolona. consciente do que o que estou a semear, Bana na ngapi babuka. os meus filhos vão colher. Soko loni méchanceté. Se tu semeares a maldade, Bana no pe babuka os méchanceté. teus filhos vão colher a maldade. Mais soko loni bonté. Mas se você semear a bondade, Bana na yo bako bénéficier faveur ya nzambe. os teus filhos vão viver o favor de Deus. Alléluia. Amém. Alléluia. Amém. Lobi bana na yo bako peso mutu pasité. No futuro, os seus filhos não vão te dar dor de cabeça. Parce que bolamo do sana se amoi. Porque a bondade que estás a fazer na terra, Na bana no bako bénéficier os nango. teus filhos vão beneficiar. Ezala batu so baka na conscience wana te. Há certas pessoas que não têm essa consciência. Yebaka ke nyonso zo sala na vie. Saiba que tudo que tu fazes na vida, Talaka pe bana na yo. veja também os teus filhos. Alléluia. Amém. Amen. Amém. Betela Yesu. Aplauda para Jesus. Betela Yesu. Aplauda para Jesus. Betela Yesu. Aplauda para Jesus. Amen. Amém. Est-ce que papa moko aza awa mwana ya Abraham? Será que há papá aqui que é filho de Abraão? Alléluia. Amém. Avu bando saka na bana batu talanga pe na bana Antes basi. de brincares Exemple com moko as filhas simple. dos 18, Est-ce que vous comprenez? eu também tenho menina. E será que te esqueceste? Hein? Tu batato basaka na bana batu. C'est comme Os na mwana papás ne. que brincam com as filhas alheias Ago simbelo lichette. podem te pegar katana. Tala, mais soko saka na bana batu simba lichette te. Se tu não brincaste com a filha dos outros, nas tuas filhas não vais pegar katana. Nzamba o protéger bango. Deus vai proteger suas filhas. Amém. Alléluia. Parce que yo salaka partout te. Porque tu não estás em todo lado, Mais Nzamba za omniprésent. mas Deus é omnipresente. Il est partout à la fois. Ele está em todo lado. Soka zo batela yo. Se está te Ako protegendo, batela bana na absence na yo. vai proteger os teus filhos na sua ausência. Donc nyonso zo sala na vie, Tudo que estás a fazer na vida, il faut yebaka tu deves saber. na do semer pepo na bana na Estou ye. a semear também para os meus Il filhos. faut faire très attention dans la vie. Prestar muita atenção. Lelo ba chrétien tam sitona conscience wana te. Hoje os cristãos talvez não temos essa consciência. Muta zo sala makambo zo tala lobi te. A pessoa faz coisas, mas não vê o amanhã. Muta zo sala makambo tala génération zo na sima na ye te. Estás a fazer coisas, mas não vês a geração que Bible lobi c'est que l'homme aura semé, A Bíblia diz aquilo que o homem semear c'est ce qu'il é moissonnera. aquilo que ele vai colher. Oyo yo so lona O que tu estás a semear yango ko buka. é o que vais colher. Chaque fois tango zo lona, Quando estás a semear, il faut rendre compte ya ba génération ko na deves sima na ye. prestar atenção e lembrar da geração vindoura. Amen. Amém. Omoni bana to botaka. Os filhos que nós nascemos Baza ba beki na biso lobi. são as nossas muletas do amanhã. Baza makasi na biso lobi. São a nossa força do amanhã. Soko seme bolamu pona bango Se te. não semeares bondade para eles, Lobi okolela. amanhã vai chorar. Hein? Lobi osala nini? Amanhã vai chorar. Yango moni ba botio baza na révélation. Por isso, os parentes que têm
revelação, dão ofertas a favor dos seus filhos. Amen. Eu estou a ver que estamos distraídos. Sigam aqui nós que estamos a pregar. Alléluia. Job a compris ces choses. Job compreendeu estas coisas. Bible A Bíblia diz, chaque fois que a cada momento em que seus filhos saíam, ele fazia sacrifícios a favor deles. Ele semeava bondade para eles. Même dans la prière, Mesmo no caminho de oração, même dans le sacrifice à offrande, no caminho de sacrifício, même dans de le oferta, sacrifice à jeûner prière. sacrifício de jejum e Soit oração, quand à semer pour na bana na yo. tenha tempo de semear a favor dos seus filhos. Lobi ba ko sale sengo pour na yo. Amanhã será uma alegria. Tolobi amisa tunzamba délivrer ba famille lingaka ye. O terceiro ponto, Deus liberta as famílias. Psaume chapitre 91 verset 14. Salmos 91, versículo. Bible dit puisqu'il m'aime, A Bíblia nos diz, puisqu'il m'aime, je les délivrerai. Parce qu'il lingaka porque ngai ele me ama, na okangola ye. eu vou libertá-lo. Amen. Amém. Puisqu'il m'aime, Porque ele me ama, je les délivrerai. eu vou libertá-lo. Yami balé, Segundo, je les protégerai vou protegê-lo. puisqu'il connaît mon nom. Porque ele conhece Parce qu'il meu lingaka nome. nga na okangola ye. Porque ele me ama, eu vou libertar. Soki olingaka nzambe Tu amas a Deus na libota na yo, com a sua família. nzambe okangola bino. Deus vai vos libertar. Nzambe okangola bino. Deus vai vos libertar. Nzambe akobimisa bino na kati ya libulu. Deus vai vos tirar do buraco. Nzambe akolongola mikumba balatisa famille. Deus vai tirar a carga que revestiu Esiko a bato família. batambolaka na mikumba, O espírito de pessoas que só andam com nzambe cargas. akolongola bino mikumba Deus wana. vai vos tirar aquela carga. Esiko bato bakangama, Onde as pessoas estão presas. nzambe akofongola. Deus vai abrir. Yango komona na libumu na yo, Por isso é que vais ver no teu ventre. bana baza bien. Os filhos estão bem. Parce que yo lingaka Porque nzambe. tu amas a Na Deus. mukongo na yo, No, na sua bana baza esposa. bien. O seu filho Parce que está yo lingaka bem. nzambe. Porque tu amas a Deus. Bien aimé nzambe akangolaka Bem amado, Deus liberta. ba famille oyo elingaka As ye. famílias que o amam. Mais ba famille belé eza détruit lelo. Mas muitas famílias outras estão Parce que eza na ba famille musu balingaka nzambe E te. há famílias que não amam a Deus. Balingaka koyoka ata komba nzambe Eles te. gostam até de ouvir o nome de Deus. Baza ba spécialiste na bandaka banganga. São especialistas nas casas de curandeiros. Yango natunaka bandako wana oyebi yango ndenge nini. Por isso eu me pergunto como tu conheces essas casas. Eloko eza grave lelo. O que é grave Eza hoje? na bato ebele Há pessoas bazoteya te ndenge nazoteya awa. estão a pregar conforme Bayaka mpe na baeglise. Mais ntango problème ekomaka, quando acontece um bayebi esika bandako banganga ezalaka. as casas dos curandeiros. Soki problème ekomi, Se tiver um koluka nganga te. não procure que Yesu alobi venez à moi, Jesus disse: "Vinde vous tous qui êtes fatigués, vós que estão chargés, je vous donnerai du repos. e eu vos darei o repouso." Lorsque tout va mal, Quando tudo vai mal, koluka nganga te. procura que bater Kimele epai na nzambe. é Deus. Parce que liboso ya nganga, Porque diante do que Satana moto arenyaka. Satanás é quem reina. Dans la présence ya Satana, E na presença de lipamboli ezalaka há te. uma bênção. Esika Satana azorenye, E Satanás está il y a que la malédiction. São apenas maldições. Ma famille ebele lelo Muitas famílias eza maudit estão amaldiçoadas parce que baza nsima bandaka banganga. porque estão por detrás das casas dos quimbandeiros. Eza na bato ebele Há muita gente. bakontrata sorcellerie na kimokolo a cause ya bandaka banganga. Eles contrataram a bruxaria na fase adulta por causa da casa dos quimbandeiros. Alléluia. Amém. Omona moto azalaka bien, Estás a ver alguém que era bom? mais à cause ya okendaka bandaka Por banganga se causa de transformer. frequentar a casa de quimbandeiros. Lobi bakomi mbikudi. Agora, amanhã vai se tornar uma pessoa que faz Ye baka momona makambo. revelações. Ele também começa a ver coisas. Alléluia. Amém. Esika oyo ozofréquente mingi Onde tu frequentas muito, ekoaffecte yo, vai te afetar, ekoimpacte yo. vai te impactar, Okokoma lokola esika wana. vai ser como aquele lugar é. Kokendaka na nsima banganga te. Não vai na casa de quimbandeiro. Ata ozwi mbaso, Mesmo que receberes tala, mbaso ebikaka tala tem cura. na kombo na Yesu. Em nome de Jesus. Amen. Amém. Mwana nanga moko azalaka na mopopo mokomisi abengaka bwa epai yawa nga likolo epoli ngai. Certo filho que estava no Mupopo ligou para mim a dizer: "Pai, a minha perna aqui está apodrecendo. Likolo epoli ya mwa ete na kokufa. A perna apodreceu, eu vou morrer." Nga bisala nyonso bima. Eu disse: "Faça tudo e venha." Aye, Veio ntango ayaki na eglise Quando akomai na veio na butu igreja, na fiancé na ye. com a sua noiva. Nazalaki na ndako na ye, nafongola eglise tokoti. Na priye mpo na ye na butu. Orei a favor dele. Na priye mpo na ye na butu. Orei a favor dele de noite. Amoni biloko ezobima na lokolo ntango na Viu priye. coisas a sair na sua
Ngabi na prier. Eu disse orei. Nzoto ezoki foto ke pa munganga. O corpo como tem ferida deve ir ao médico. Na tongo etani. De manhã. Mabo kilo aye. A sogra veio. Mabo kilo na bito okene na pa munganga a traiter. A sogra disse vamos ao médico para tratar. Te ngana lo bito ke pa munganga ba traiter. Vamos ao médico para o tratar. Mabo kilo siliki. A sogra ficou irada. Orobo maye. Vais te matar. Il faut que na bandaku wana. Temos que ir naquelas casas. Ngabi na ndaku wana ko kendete. Eu disse naquelas casas não vai. E como guerra ngana aí. Ficou guerra entre eu e a sogra. Tá lá no hospital e bica kate. Tá lá no hospital não tem cura. Na tu nie frère. Eu perguntei irmão. Olingola na mama bokilo. Quer seguir a sogra? Ou toque no hospital. Ou vamos ao hospital. Ou pai toque no hospital. Disse pai vamos ao hospital. Ngabi we na tu moto to che. Ngana si. Toque no hospital. Vamos até o hospital. Muto abika. Ele ficou curado. Mabokila como final ngabi A sogra começou a dizer afinal. Zamba biki saka. Deus cura. Aleluia. Amém. Aleluia. Amém. Eloko estava que se simba na nzoto te. O que faz com que o medicamento não dê certo no corpo? Na nzela ya prier. No caminho da oração. Elongwaka. Sai. Que no do traitement. E vai pegar o tratamento. Yozo que yango moni batebele ba kufa kalelo. Muitos morrem. Esa pota. É ferida. Ba poussière ko bazo chayo. O pó que colocam lá. Esa microbe. É micróbio. Lobi ba kati lo kolo se fini. Amanhã vão te cortar a perna e acabou. E microbe ko matatina mutemo kufi. Micróbio pode subir até o coração. Yango moni batebela cause a ignorance. Por isso muitos morreram por causa da ignorância. Ba kufaka. Muitos morreram. Bien-aimé. Bem amado. Atata les yeux. Mesmo que a tala te atingiu. Belela nzambe. Clame a Deus. Kende pa ya munganga. Vai ao médico. Okobika. Vai ser curado. Amém. Comment ozo kende epa ya mutu oyo azobebisa vie na yo? Como é que vais na presença daquele que está a destruir a tua vida? Satan apesa kelongo moko ya ofele te. Oui. Satanás não dá nada de favor. Okoko ke pepa ya nganga. Pode ir ao quimbandeiro. Soit dit aujourd'hui cela veut dire solution. Talvez como se fosse que recebeste. Mais yeba ke na solution wana. Saiba que por detrás desta solução. Balongoli eloka motuya. Te tiraram algo importante. Amém. Natona na témoignage moko ya ex magicien, ya ex sorcier. Ya ex sorcier. Ex-feiticeiro. Abisoki mutu baloki bache malade. Disse se os bruxos colocarem doença. Bakepa ya nganga longolango. E foram ao quimbandeiro para tirar. Nganga ko négocier na bato bache mutu na malade. O quimbandeiro vai negociar com a pessoa que colocou a doença. Una demo wana koti na nzota mutu wana. Eu demônio entro no corpo daquela pessoa. Abi en tout cas to négocier pour musala ngebe bate ba kena traitaka. Estamos a negociar para que o meu trabalho não se estrague, para pensarem que eu também dou cura. Yo bima. Você sai. Melongola é 5 ans. Mas lhe tira 5 anos. Donc demo bima. Demônio sai. Otu guérison na ndakanga. Vais conseguir a cura na casa do quimbandeiro. Me balongoli o 5 ans. Mas vão te retirar 5 anos de vida. Botole richesse nyonso. Tira-lhe toda a riqueza. Moko balongola e bozu nyonso. Lhe tiraram toda a riqueza. Abimi akomi malheureux. Saiu, ficou maldito. Après 2 ans kufi. Depois de 2 anos morreu. Siko wana solution. Esta solução será? Kimia ya solo. A boa paz. C'est Jésus de Nazareth. Jesus Cristo de Nazaré. Amém. Alléluia. Amém. Alléluia. Amém. Namona batu. Eu vi pessoas Aza chrétien. que são cristãos. Liboso ya ba problème. Diante dos Abi problemas. awa pene ko simbate. Disse aqui não vai dar certo. Na che Bible pembeni. Vou colocar a Bíblia de lado. Alléluia. Amém. Ba bichu na ngebungi. En tout cas ngai fona keka na ndako bien aimé. Fi na yo na ba bijou ekokanite. A tua vida e Poye bake fi na yo eza na valeur. para saberes que a tua vida tem valor. Koleka ta ba richesse nyonso ya mokili. Mais do que toda a riqueza deste mundo. Yesu asomba yo na ba richesse te. Jesus não te comprou com riqueza. Mais Yesu asomba makila na Jesus te ye comprou com seu próprio sangue. pour te racheter. Para poder te resgatar. Oza n'importe qui te. Tu não és qualquer um. Koteka vi na yo te pona biloko ya mokili. Não venda a tua vida por causa das coisas do mundo. Tikala toujours chrétien. Continua cristão. Même tout va mal. Mesmo que tudo vai mal. C'est ça être un adorateur. Este é ser um adorador. Kotikala chrétien. Ser cristão. Ko garder identité na yo. Guardar a sua identidade. Ko garder position na yo. Guardar a tua posição. Même tout va mal. Mesmo que tudo vai mal. Otikaka na langage moko. Ficaste apenas com uma língua. Que Jésus Christ est Seigneur. Jesus Cristo é o Senhor. Na kotika Yesu te. Não vou abandonar Jesus. Na ko abandonner ye te. Não vou abandonar Jesus. Na kozana ye kaka. Estarei sempre Yango com moni ele. apôtre Paul alobi. Por isso o apóstolo Paulo diz: Qui me séparera quem me separará de l'amour de do Christ? amor de Cristo? Même tout va mal. Mesmo que tudo vai Ata mal. nazangi bilamba. Mesmo que me faltar Ata nazangi eloko ya kolia. Nani akosepare nga pode me separar na bolingo ya Yesu Kristo? do amor de Jesus Oyeba esika Yesu alokota yo. Sabe onde Tala Deus Nzambe abanda kobatela yo começou a te proteger avant même oyeba ye. antes mesmo de tu
kobanda na libuma mama na yo desde o ventre da tua abanda mãe, kobatela yo já te protegia. Samba batelaka ba oya ye Deus avant protege même aqueles que são seus, oyeba ye de você conhecer, abatela yo ele já te protegeu. yoko soki nzambe te mbeloza Se não fosse Deus, tu pensas que estarias aqui. soki nzambe te mbeloza te Se não fosse Deus, já não existia. yango vozaka toujours reconnaissant Tu deve ser sempre grato epai na nzambe diante de Deus. e soki oza reconnaissant E se tu fores grato, nzambe alola Deus dos céus akosela obolamu. vai te fazer bondade. Alléluia. Amém. Proverbe chapitre 11 verset 27. Provérbios capítulo 11, versículo 27. Celui qui cherche les biens s'attire de la faveur. Mutu alukaka bolamu faveur ya Aquele que nzambe. procura a bondade Dans d'autres termes, mutu azola na nzela ya bolamu. em outro termos, aquele que Mutu azosala bolamu. aquele que faz bondade. Nani asalaka bolamu? Quem faz bondade? Mutu azoluka nzambe. Aquele que procura Mutu Deus. aza na présence ya nzambe. Aquele que está na presença Tango de Deus. ozosala makambo oza malamu. Quando tu fazes as coisas Ozo que são boas, koatire faveur ya nzambe na vi na yo. estás a chamar o favor de Deus em tua vida. Esika faveur ya nzambe eza Onde o favor de Deus habita, makasi ya mutu eza na place te. a força do homem não tem Combien de possibilidade. personnes lelo Quantas pessoas hoje baosala befort na vie estão a fazer forços na vida, mais résultat zéro. mas não há resultado. Yango Bible elobi Por isso a Bíblia bato diz, ebele bazolamuka na tongo acordam de manhã cedo, mais tongo na bango bazolamuka mas o seu despertar de eza manhã tongo moko avin. é em vão. Persévérance oyo tozalaka nango A perseverança que nós temos ya kolamuka ata tongo de acordar de manhã cedo mpo kende koteka para ir vender. oyeba lilo toleki ya makasi lala na eglise omona basene te lala kaka na eglise O frio que nós passamos foi forte. Durma na igreja e vai saber. bima na tongo ata 5 heures moins Sai de manhã 5 horas e menos e pouco para as 5. okuta bato Vas encontrar pessoas baozela transport ya motundu. estão na parada à espera de transporte para o Mutundo. Alleluia. Amém. pa ekuta betela ngai sopa mosusu bakomaka 4 heures na wenze nga O bihe pai me contou uma história que outros chegam 4 horas na praça. sikotala bato bakomaka 4 heures na wenze Agora vê as pessoas que chegam 4 horas na praça. tala heure ni bayaka na église Vê o horário que vem na igreja. 11 heures moins Menos pouco para as 11. hein? 10 heures 10 horas. mais kiti ebandaka 9h30 Mas o culto dá início às 9h30. amen dimanche eloko tozokama te yo moto ye retard Domingo. dimanche eleki bato ebe bakayima te ya te Domingo passado muitos não ouviram a pregação. mais tala heure moto aza nango na fidélité Vê a hora que a pessoa vem com fidelidade. ya okende na wenze Vê a hora da fidelidade de 5 heures 5 horas. aotala malili te Não está vendo frio. mais jour Mas akilit no dia do culto, neti dimanche ya lelo soki malili ebi makasi ozalaka na se ya manta se tiver muito frio, vai estar por baixo das mantas. naozela moi ebima Estou à espera do sol um pouquinho. mais mpo na wenze Mas para a praça, ozela moi te tu não vai esperar o sol sair. amen Amém. zala fidèle na nzambe Seja fiel com Deus. e nzambe osala obolamu E Deus vai te fazer bondade. celui qui cherche le bien Aquele que procura o bem, s'attire de la faveur ele chama mais o celui qui favor. poursuit le mal Mas aquele que possui o mal, en atteint donc moto azolanda mabe aquele que segue o mal, mabe ekangaka ye o mal prende. soki ozokende na nzela ya mabe Se estás aí no caminho do mal, mabe ekolata yo o mal vai te vestir. mabe ekosatache na O yo mal vai ligar-se a ti. sala bolamu Faça bondade. luka bolamu Procura a bondade. okoatire faveur ya nzambe Vai chamar a kolanda nzela ya mabe te Não siga o mau caminho. kolanda nzela ya mabe te Não siga o mau caminho. alleluya Amen. sajete azoyebisa mwana na ye soki baninga na yo bayebi so tokende kosala mabe todétruire bavie ya bato kolanda nzela ya bato wana te alleluya ere l'homme qui ne marche pas selon les conseils des méchants psaume chapitre 1er alléluia Amen. ere l'homme qui ne marche pas selon les conseils des méchants Feliz o homem que não anda segundo o caminho dos ímpios. kotambolaka na conseil ya baméchant te Tu não andas segundo os conselhos dos maldosos. makambo oyekoli na ndako na bino surtout bana bino bana boza awa Os filhos que estão aqui, bokendaka na bekole que vão às escolas, chaque mwana na ekole cada filho na escola aza na éducation abénéficiaka na ndako na bango tem a educação que beneficia na sua casa. yo lokola oza na famille chrétienne Tu, como estás na família cristã, chaque famille chrétienne cada família cristã bazalaka mpe na éducation na bango tem a sua educação. amen bokebisa bana Amen. place wana pour favor chaque famille chrétienne Cada família cristã bazalaka na éducation na tem a bango sua educação. yo landa makambo oyo oyekolaka na ndako na bino Você segue as coisas que aprendes na vossa casa. yango ndako no ezala pour la gloire de Dieu E por isso a sua casa vai ser para a glória de Deus. que l'éternel vous Que o bénisse Senhor vos abençoe. namoni tosuki awa RC koki O tempo já se foi. que l'éternel vous Que bénisse Deus nos abençoe. grâce à nzambe ezala partage na bino Que Deus